zimene zitokhala kuti mwinaso zinalingati tonse kuti mwina anthu ena anaona kuti uyu wakhozayi mwina ifeyo ndi zolinga zathu zikutheka kapena mwina timamvana naye ndiye kuti nomwina atingoyimisa ndiye tipangenso li advertise mano kwambiri zimapangisa kuti mwina anthu analephera mmene ndakambira probability yake yolephera anthu onsewo pa interview imakhala yochepa komanso anthu omwe asanakwaniritse zoyenereza kuti apange ma interview zimene zonse zingoonesa kuti shortlisting yo ndoti tunapange bwino ngati anthu abwera osanakwanitse zoyenereka ndi kuti tunapange bwino shortlisting chabwino tomalizira yomwe chachikulu kwambiri cha mphamvu ndiyo kuti shortlisting process ngati tunayipange bwino imakhala yolephereka chabwino mwina ndi lowereso kaye kwa Attorney General Ambeta unduna wa zachilungamo unapanga ndithu panachitika shortlisting ya anthu 8 kuti amenewo akhangati kuti afikirako mwina ma qualification ndi zina zimene zimafunika anakapanga interview maina mpaka 3 anasankhidwa ndithu kuti tinamva kuti aperekedwa kwa mtsogoleri wa dziko kuti aunikire chinavuta ndi chani ndi maina 3 amenewa amene anapangidwa submit kuti tipezeke kuti mpaka lero tilibe DG kapena kuti Director General wa SCB kwambiri nina afotokozera limanyo tikamane zama interviews imeneyo ndi process yonena kuti mupanga screen kufuna muonetsetse pamene mapeto kwa zonse munganena kuti tikumpatsa ntchito mwakutira na kuti akukwaniritsa zonse zoyenerera chifukwa chake mmene mwafotokozera kuti anthu ambiri ndiye anapanga shortlist 8 anthu 8 onse anapitanso interview ukhozapo anthu amene anali top 3 ndi amene apangidwa recommend koma tiona kuti Malawi chonena kuti maina amene aja akapitanso kwa mtsogoleri wa dziko mango sankhenso ya amapangaso screening ina ni mbali imodzi ya process yoona kuti munthu amene mumtenge ndio akukwanitsa pa chilichonse chimene chikufunikira pa ntchito imeneyo nchifukwa chake zimatha kutheka kuti even mudapititsa maina 3 number 1 number 2 number 3 atopeza kuti munthu amene akupatsidwa ntchito ndi number 3 chifukwa chonena kuti pamakhalanso ka process kena kowaunika anthu amenewa kuonanso ma CV awo aja kuonanso ma reference awo kuti anthu amene ngati ma referee alemba zotani mapeto kwa zonse mmanondo tsono ndi ntchito imene ilili ndi institution imene tikufuna kuti tikepo munthu uyu ndi udindo uwu titengepo uyu so process imene yoyo ndionena kuti ndizotheka ndithu kuti mtsogoleri wa dziko akaonanso zimene njatha kuona kuti sindikukupira ndi mmene mapepala awo anthuwa ndi zina zimene afufuza zokhudza anthuwo mmene zilili ndi amathanso kunena kuti ayi kapangenso ni advertise kuti process iyambirenso ndi pamene ndithu chachilendo zimachitika ma institution ambiri ngakhale takhala kuti institution siyaboma HR akanga ma interview awo amaliza amalemba report kumendi ku management imakaona pamene pacha chifukwa ndi mbali imodzi ndithu yofunikira kuonetsetsa kuti ntchito makamake kakhala ntchito ndiya udindo waukulu oyendetsanso institution ngati mmene anthu atafiro muyenera kuti mukhutire kuti munthu uyuyu tikampatsa ntchito iyi ikagwirika bwinobwino nchifukwa amatchula zinthu ngati mwina za ma achievements kuti munthu anapangapo chani mapepala ake ndotani chani so kuambifika chakulankhula pamene ena kulankhula kumavutirako koma atokhala kuti mapepala awo ena ndi abwinobwino so atokhala kuti munthu amene wakhala number 1 amatha kulankhula kwambiri ndipo ku panel ya ma interviewers aja wapa convince komano ndikuti amene akhala number 1 amene uja koma pokaona process yomalizira mtsogoleri wa dziko samakhaluwa kumana nawo anthu aja ndipo nthawi zambiri makadunanso sakwadziwanso amaona ripoti limene alembedwa ndi amaonanso mapepa maresume kama CV awo onse aja amaona zonsezo pambuyo pake aine apange chiganizo ndiye ngati kunapita maina 3 pa maina 3 number 3 akanatha kusankhidwa so palibe zonena kuti ayi number 1 ndi amene alipota anakhala number 1 koma sanafunidwe zimene ndi maganizo ngokhalapo chabe aine basis whatsoever chifukwa pa anthu 3 even number 3 akanatha
So izozo zisakhaleponso zonoti iyayi ngani samafunira iyayi interview process timapanga apa ndiyo ngofuna munthu amene ali suitably qualified the job. It wasn't about munthu yoti ndi nani ayi. Chabwino koma tukamba zaka ziwiri ndi miyezi yadutsa tsopano andi iyi ndi bungwe limene limalimbana ndi mchitidwe othana ndi katangale ndi ziphuphu zimene zizi mwina sizikumakupatsani be kankhawa kuti mwina anthu nkumaona kuti boma mwina silili serious lilibe chidwi pa ntchito yolimbana ndi mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu pamene mwina yachitenga mpaka zaka ziwiri kuti ipeze mtsogoleri oyendetsa ntchito za bungwe limeneli? Ayi maganizo amenewo ndolakwika chifukwa chonena kuti wikatu acting director general wa ACB zili malamulo sikuti munthu amangoganizira amandike zili malamulo ndithu kuti pamakhala nthawi ina imene munthu amene ali full time zamwina contract yatha kapena wachisula ntchito ndi malamulo amalola kuti naye agwirizire. Ndiye chimene mungadziwe nchona kuti munthu akugwirizira ndi munthu amene walembedwa ntchito full time pa position iyo pa malamulo ali mphamvu zofanana. So ngati kandi acting director general kandi director general full pamapeto pa zonse mphamvu zako pa malamulo ndi zofanana. So sungalephere kutenga chiganizo pa nkhani ina yake imene ACB ikupanga ifoti ndi acting director general ayi. So malamulo ndithu akumulola acting director general kukhala ndi mphamvu zakuganiza kapena kupanga chiganizo pa chinthu china chilichonsecho ngakhale kuti kunali ma acting director general sizikutanthauza kuti ACB sikuyenda sizikutanthauza mukamayiona bungwe ngati zero ndikuoneka kati kunena kuti at the mercy pachingerezi at the mercy of the appointing authority. Kuoneka kuti mwina president atha kusankha atha kuchotsa wamkulu ameneyi komanso mukayiona mwina process imene afotokozera AG zikuoneka kunena kuti anthu atha kugwira ntchito kupeza munthu onena kuti ameneyi ndi amene mwina tamuona kuti ali bwino koma akapita kuza munthu kuti atha kubagwizidwa. Ndiye ngati palibe kufotokozera komveka kuti ndiye kuti mwina ndi munthu amanenera alimani kuti kutheka kunena kuti munthu amene anasankhidwayo anthu ena sanakugona. Tikoma chachikulu uchatibweretsa pano ikanakhala mwina bungwe lina lake zikanakhala ngati kuti ifeyonso sitikanayikapo chidwi koma tikukamba za ACB kuchedwa kumeneku kosankha munthu ngati director general mwinanso kukhudza bwanji ntchito kapenanso kukhudza bwanji ntchito yolimbana ndi mchitidwe umene wakatangale ndi ziphuphu akambwandira? Kangati atalikirapo kale pang'ono mwina ndibwerere kwa McDonald. Zambiri zakambidwa utipo chani tamva kuchokera ndithu kwa alimani tamva kuchokera kwa AG Ambeta komanso tamva kuchokera kwa akambwandira mwina kwa mphindi imodzi ngatipo chani? Ine chomwe ndikuona kwambiri apapa ndionera kuti shortlisting yomwe inachitika ndi zina zote ndiona ngati sizinathandize dziko chifukwa adakhala kuti posankhapo popanga shortlist say anthu 8 oyambi anapita kuma interview aja anafatsa bwinobwino mwina sikudakakhala kuti tafika pamene tilipa. Adakaona kumayambiriro komwe kuti inde tapanga advertise anthu mamayina abwera ndi awa kupangiratu ngati akuoneratu kunena kuti anthu amene tapezawa si anthu oyenera amayenera kupanga advertise before ma processes amene anafika mpaka na mayina opita kwa president. Ndimaona ngati ku human resource or whatever amene anali responsible for the shortlisting process sanatigwirire ntchito yabwino. Ndithu chabwino ndiye timvenso kuchokera kwa Amalawi amene ndithu atulankhani athu Jason Malowa, Pemphero Malimba komanso Betha Charles ali m'madera osiyanasiyana kuti alankhulenso ndi Amalawi ayikirepo mulomo wawo pa nkhani imeneyi. Ndiye mwina choyambirira ndiyambe ndi Pemphero Malimba ku Lilongwe kumeneku. Pemphero wadzuka bwanji? Pemphero Malimba ukundimva?
ndikumva ndithu bena kumeneko. Chabwino ndikulole uchezenso ndi amalawi. Pano tili ndi amalawi ena kuchokera kuno kulilongwe poyambirira tiuzeni dzina lanu komanso mumakhala mbali iti. Ine zinanga ni Chisomo Zuze ndimapezekera mu mzinda wa Lilongwe mwemwe. Nkhani imeneyi mwayimva mukuziona bwanji zimene zoti ku ACB kwakhala zaka ziwiri kopanda mkulu wa ACB kokhazikika pa nkhani za katanga ndi ziphuphu zotanthauza chani zimene nanga muziona bwanji? Pa zaka ziwiri kupanda mkulu wa ACB zinthu zolakwika kwambiri chifukwa chakuti katangale si wabwino kwambiri mdziko kapena no malo ena lonse amene akupezeka anthu. Pakuyenera kuti pakhale dongosolo labwino pakhale no mkulu wa ACB. Popita chitsogolo ma-interview akhala kuchitikapo komano sizikuonetsa kuti sakupezekabe. Pachitike chani kuti zinthu ziyende bwinobwino kuti ACB ikhale ndi mkulu wokhazikika? Boma likuyenera lipange machawi kuti no papezeke no mkulu wa ACB chifukwa chakuti no katangale sizingatheke kuyenda papena kuthesedwa popanda no mtsogoleri ndikuti no katangale azipitirira. Apaso ndili ndi ena tifolo tiuzeni dzina lanu komanso makhala kuti? Ine ndi J.L. Banda ndimakhala kuyalonde kuti ndimapezeka so muno mzinda wa Lilongwe. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji ACB kukhala 2 years opanda mkulu wake wokhazikika pa nkhani ya katangale zikutanthauza chani zimene? Zimene zizi zikutanthauza kuti ndikuti katangale sangathe mdziko muno koma pakuyeneka pakhale dongosolo kuti pa udindo umenewo payenera kuti pakhale munthu kuti azigwira ntchito yake mmene zikuyenera kukhalira kuti katangale athesedwe mdziko muno. Boma litani pa nkhani yakuona ndiona kuti ma-interview akhala kuchitika komano munthu woti alowe m'malo umene musakupezeka? Ababa boma be liyesetse chifukwa kuti boma lindi mphamvu ina iliyonse amapanga malamulo ku parliament kuja akhozanso mwina kuipitsa bill imeneyo kumeneko kuti mwina akakambirane mwina akusankha mtsogoleri mwajawo. Mmenemo ndimene ndachezera ndi anthu amene wakuno ku Lilongwe. Ndathokoza kwambiri pemphero khale ndi tsiku lopambana. Zikomo. Mwina ndibwererenso kwa akambwandira ndaona kuti abwerera pa line ndithu. Akambwandira foni yanu isanaduke ndinadzafunsafunso kuti kupitirira kuchedwa kosankha mkulu wa bungwe limene la ACB kukhudzaso bwanji ntchito yolimbana ndi mchitidwe wa katangale ndi ziphuphu mdziko muno? Ndimafotokozadi ndinadzaduka ndimafuna ndinene kunena kuti izizi zikukhudza kwambiri ntchito yothana ndi katangale mdziko muno. Mwina choyamba ndafotokoza kunena kuti ndiye kuti mwina sizikuperekaso kuyima kwakukha kwa bungwe limene la ACB komanso anthu ogwira ntchito kumeneko kuona ngati kuti sonde kuti zizakhala kuti molalo kumeneko kulibe wachona kuti kulibe wamkulu weniweni amene athakumapanga ziganizo amene athakumalimbikitsa anthu ogwira ntchito kumeneko komanso kwina zikuchotsa chilimbikitso kwa Malawi ndimapa pamesero malimba amayokanda Malawi siyanasiyana mukamanga amene akukazina akuoneka kuti alibe chinthu chikwi atayaso mphamvu kunena kuti bungwe limene lisakutsogolera pa nkhani yothana ndi katangale. Ndiye kusowa kwa utsogoleri kumene kokhazikika kusokoneza ndithu nkhani yothana ndi katangale. Ndinafotokoza kale kunena kuti munthu amene akungogwirizira pali ziganizo zina zimene sangapange, pali ziganizo zina zimene atha kupanga ndi cholinga chongofuna kusangalatsa anthu amene afuna kuti amulembe ntchito. Ndiye ndi nkhani ndithu imene sikupereka chilimbikitso chenicheni pa nkhani yothana ndi katangale mdziko muno. Mwinati kamayang'ana nakudulani komanso ndimafuna kunena kuti mwina ndachitika maipopeza atone jeno palipaline tikamamva tikumva kunena kuti amene akugwirizira ndo umenewo kukhala ngati adalipo pa kakudula kwa anthu amene adamanga nawo mayeso amenewa. Ndiye tikuwuzika kunena kuti anthu onse amene adamanga nawo mayeso amenewa alethera kusiyana kunena kuti alibe kuthekera kunena kuti kuti angayende imene. Ndiye tikudziwa kunena kuti kupita patsogolo tichitike njani kwachonera kuti mwina amene zakuthandizako kuti kuthandizako kuti mwina amene ali pano kuwerekera zingerezi kuti naonso mwina ali confidence amene sali kuyenera. Ndiye mwina kupita patsogolo kuti tipangenji ndipo tingatonera kuti kumene kumwina kukhale utsogoleri odalirika siko kwambiri.
munayamba kale kufotokoza komano ndimafuna ndifunsenso mbali imeneyi kuti mwina kupita chitsogolo tichite motani. Tapanga advertise, tapanga re-advertise, ma shortlisting zachitika, ma interviews achitika, ina apangidwa submit. Kupita chitsogolo of course timvanso kuchokera kwa Ambeta kuti plan ndi yotani, koma timafunanso kumva kwa inu kuti mukuyembekezera kuona zotani kupita chitsogolo makamaka pa ntchito imene ionetsetsa kuti bungwe la ACB lili ndi utsogoleri okhazikika. Funso labwino kwambiri limenelo timayembekezera funso limenelo. Kupita kutsogolo kwa ineyo mwina sili kuona kwambiri kunena kuti sinena kuti ayipeleza tele muneti bangeso ya advertise ndani ndona ngati kupita kutsogolo chokunikira kwambiri kunena kuti iye kupoze bungwe limenelo kuti alikoima basi. Isaloete mo zina kupita kutsogolo ndona ngati chokunikira kwambiri ndi kupoza environment imene akopera chiro kumeneku akupirira chiro mukamava atu mwina for the first time tinapa kunena kuti anthu okusa 50 analembera chiro imene ndi chiro imene mwina kwanthu yoyamba idanatotuka kwambiri koma mukamaona zimene zikutikati environment imene kumene kuta environment imene akusanga ikonde kunena kuti mwina akagwireko chiro kumafuna ndime pamweomo kwambiri zikomo kwambiri. Mwina ndisana ndibwerere kaye kwa Alimani pafotokozedwa ndithu magawo osiyanasiyana tamvanso kuchokera kwa Attorney General akufotokozapo zosiyanasiyana maka zokhudzana ndi kusankha utsogoleri okhazikika ku bungwe limene la ACB. Mukayang'ana anthu amene amatchulidwa kuti anapangidwa shortlist, anthu mayina ena ndikumaperekedwa, pakutuluka nkhani zambiri kuti mwina enawo afotokozaponso Attorney General kuti mwina analibe zina ndi zina zowayenereza. Mukawuyang'ana udindo wa Director General wa bungwe la ACB ndikuyang'ananso Amalawi amene ali mdziko muno, tikudziwanso kuti kunadzatuluka mayina ndithu pa shortlisting ya anthu 8 aja. Tinene kuti tapanga exhaust mdziko muno palibenso wina amene ali ndikuthekera kutenga udindo wa Director General wa ACB. Mukamayang'ana za ma qualification amene munthu amene akuyenera kutenga udindo umenewo amayenera kukhala nawo. Tikanena choncho ndikulakwitsa mdziko muno tili anthu ambiri kwambiri ndipo anthu ofunikira pa position imeneyo ndiochulukanso kwa basi paliso anthu ambiri angakwanisa kugwira ntchito chifukwa choti tikatenga ndikutengera ndi ACB zimaoneka ngati munthu akwena kukhala lawyer. Maloya atuti ambiri mdziko muno enanso ndi masenior counsel otatha kukayendetsa chinthu ngati chimenechi. Komano mwina nkhani ndiona kuti recruitment ya ACB ikuyenera kukhala independent recruitment chifukwa amene zikuonekera nzonena kuti zonse zikumathera kwa president. Nde apapa zikutanthauza kuti recruitment ya Director General wa ACB se political kind of appointment ndi zinthu za ndale pa appointment ya ndale yokhudzana ndi akuyenera munthu akhale kuti ali aligned ndi chipani chimene chikulamula time. Ndeno apapa amene anenera akambwandira ntonena kuti ofunika ACB khale yoyima pa yokha. Masankhidwe a ACB asamasankheso president mwapetoko azisankha mwina parliament kuti ukhaleko okapena mwina atinene kuti civil service commission zisankha dono okapena ku parliament kukhale mphamvu zotatha kusankha Director General wa ACB. Otherwise maposition ngati awawo kuti zikathera kwa president zizichitika ngati zizi kuti mwina mena onena president aona kuti uyu singakuyena ntchito usakuyenera nditi tingopanga ndi advertise. Makunena kuti anthuwa malayi muno tamaliza ndi kuti tikunena zoona malayi muno muli anthu ambiri kwambiri ophunziranso kwambiri amene angathe kuyendetsa ACB. Chabwino ndibwerereno tsopano ndathokoza kwambiri Bright Limani. Ndibwererenso tsopano kwa Attorney General Frank Mbeta. Kwatulukanso statement imeneyi tinena kuti nkhani ndionena kuti mwina kwa amene tinapanga shortlist ndikuwaona kuti awa wakhoza mwina sali aligned with the government of the day. Okay, choyambatu ndifuna kuti Amalawi amvetsetse. Kusankha kwa ACB director pa malamulopo palibe nkhani ya zandale.
ndingakhale mutakhala kunena kuti ngati banene alimani kuti ayi kumaperi kwake zikathera parliament choyamba parlamentiko amene akapange ma interview final interview anthuwo ndi ma MP ndandale so komano even zili choncho ku parliament pali ma institutions ena ndipo appointment amakathera parliament koma ino ndine titha kuvomerezana kuti ena amakaleperanso ku parlamentiko amakhala kuti process yabira kwina kwake kenako ipita parliament for confirmation anthu amatha kukalephera kumeneko public appointments committee nkunena kuti awawa sitikuona kuti apanga kapangensoni so apapa sipakufunikanso kuti tiganize mwandale ayi nkhani iyi siyandale nkhani iyi ndiyongopeza munthu amene ali oyenerera kuti atha kukagwira ntchito nga director general wa SCB izi zonena kuti ayi akuti mwina asana align ndi chanja zongonena palibe kufanya alignment apayi process inaenda mmene kanathera kumapeto wake meneso even parliament kanatha kupanga zimenezi kuti munthu anthu awanga khale matibweretsera kuma bwereransoni komanso anthu alipo ambiri otatha kupanga apply advert tipanga mina tsiku linali lonse muna by next week khayatuka tiape Malawi akuthekera amene ali nzoyenereza apanga apply chifukwa pali nanso kunena kuti anthu atokhaona kuti sapanga apply kuti mwina sindingakhale ine pamene iwo atapanga apply ni munthu amene angathe kukhala interview jandu ukadusa processes mpaka upangidwa appoint nkhani iyi siyandale nkhani iyi ndiyongofuna kupeza munthu oyenerera kuti athe kugwira ntchitoyo tinamvanso kuchokera kwa Kambwandiraja kuti ngakhale acting DG amene akugwira pakadali pano zikumveka kuti nawonso anapanga apply ndithu pa ntchito imeneyi munafotokoza kuyamba kuja kuti ngakhale munthu amakhala acting amakhalanso ndi mphamvu zofanana ndithu kugwira ntchito imeneyi tinene kuti nawonso zinawavuta chifamba timvetsetsane ponena kuti SCB imagwira ntchito imatsogozedwa ndi malamulo Director General and Acting Director General amapanga ziganizo zake mokupita mmene malamulo alili palibe imene apa pofika panopa ngati kunduna waza malamulo kana waza chilungamo chimene taona kuti chikukanika kuchitika ku SCB chifukwa kuti Acting Director chifukwa kuti malipoti amene amabwera malinga mmene ntchito yakuyendera chikuyenda bwinobwino so ganizo lonena kuti amwina ena akupanga mantha ya environment yatani zimenezo titha kumangopanga speculate koma chilungamo chane chona kuti institution iyo ikuyenda aliyense kumeneko akugwira ntchito yake malingana ndi mmene malamulo ampatsira mphamvu chabwino china nchonena kuti sitikhulupirira kuti njimsi yoyenera kuti tidzikamba zoti amene anapanga ndani ayi imeneyo sindiona ngati ndi njira mwinaso imani atha kundivomereza kuti chala kwawoko process ikachitika nde yafika kumaperekera mudzinera kuti tiauze ndipo lotse kuti wakuti anapanga wakuti sanapange zimenezo ayi sikufuni zizokulererayi nkhani ndionena kuti amene anthu atatu omalizirawo panapezeka kuti last phase ya screening sanadutse tikupanganso the advertise by next week tiapempha Malawi akuthekera apanga apply process iyendetsedwa mwansanga chifukwa tifunanso kumene kukhale munthu tithanirazo mbali imene mwina pomalizira AG pamene tikumaliza programu yathu zaka ziwiri zatha koma tidakapitabe chitsogolo totsaka mkulu wa bungwe limeneli muwatsimikizire bwanji Amalawi kuti ngakhale nthawi ikupita chonje boma lidakali ndi chidwi ndi ntchito imeneyi yolimbana ndi katangale poonetsetsa mbali imodzi poonetsetsa kuti bungwe limeneli lili ndi utsogoleri okhazikika nchifukwa ndimatena kuti sabata mawa advert ituluka kuti mwansangasanganso anthu akapanga apply mainterview achitike process imalizike komanso mutha kuona kuti mu 2 years ino mainterview achitikako zangokhala kuti ngati koyambako kunali nkhani ya kukhoti so za kukhoti nazonso zili ndi ndondomeko yake koma sizitanthauza kuti boma silikufuna kuyikapo munthu ayi apa process yachitika koma ndi process yona kuti mungamayimaliza mwina kuti mukhutire kuti chilichonsecho chili malo mwake mwatenga munthu
amene mukuona kuti uyo ntchitoyi akayigwira amene mukutekelezera koma chachikulu nchonena kuti pomafika sabata amawa tikhala pangani raizi anthu apanga apply ndipo ngati boma kwa ife chofunikira kwambiri kuti process imene imalize ukhale munthu umene kuchako ngati director general on a full time basis koma zimene zikuchitika ndithu. Chabwino tathokoza kwambiri pokhala nafe mpulogalamu yathuyi. Ndilowere mwa changu kuzomba Jason Malowa ali palaini kuti mwina angolankhula mwamphindi imodzi yokha ndi Malawi amenenso afuna kuyikira nawo ndemanga. Jason Malowa wadzuka bwanji? Ndadzuka bwino ka inu Benadeta mwadzuka bwanji ku Blantyre? Ndadzuka bwino, ndikulole uchezeko ndi Malawi kwa mphindi imodzi yokha. Tokoza kwambiri tikuyankha ku Program Avenue choyamba dzina ndi kumene makhala. Dzina anga ndi Alfred Ndisosola ndimakhala kusadzi. Nkhani yonena kuti ku anti-corruption bureau kulibe mkulu amene akuyendetsa bungwe limeneli kuli wogwirizira chabe kwa zaka ziwiri tsopano. Izizi zikutanthauza chani ku ntchito yothana ndi katangale? Kuyambirira ndifotokoze kuti ndinokhumudwa komanso ndimene zinthu zake zikuyendera chifukwa sizingatheke kuti mpaka 2 years papezeke kuna kuti palibe mtsogoleri wina aliyense ku bungwe ngati limeneli, bungwe lothana ndi corruption. Zikungoonetsa kuna kuti Amalawi sitililebe makamaka kuti tithane ndi khalidwe limene la katangale chifukwa sizingatheke kuna kuti mpaka 2 years zikhe ngati moteromo. Boma likuyenera kuti linene kuti kodi anthu atatu awa omalizirawa alephera pati ndipo ngati inali mistake yachitika pati, komanso ngati pangapezeke njira ina kodi anthu atatu omwewa sizingathe kuti ngati kuli kokonza akonze zinthu zawo chifukwa ngati akunena kuti wiki yamawa kapena wiki yankuti atusaso vacancy imene kuti anthu alembereso, which means process yo ikuyambiraso 1 ndiye kuti nthawi iso pamene poposi kuti anikodi ikupita kuti sizikuyenda pamene popo. Ndeno bwanji anthu atatuwa angopanga zoti angopanga clear ma areas amene akuona kuti anafoka. Maganizo Malawi mmodzi amene tayankhula naye kuzomba ku Program Avenue timalize motero Benadeta Chiwandamia. Ndathokoza kwambiri, tsiku lopambana Jason. Zikomo kwambiri. McDonald timalize motani akamba AG kuti advert ina itulukanso ngakhale makandidate iwo alimbe mtima bwanji kupanga apply anzawo ena chipululu chachitika mbuyo advert ituluka. Obviously balingana ndi malamulo wa Corrupt Practices Act ma qualifications ndo omwe aja masters in law, finance, auditing atuluka ndithu koma ngati sakonze ku shortlisting zikavutaso ndiye kuti tisingozungulira pamodzi the seekers will continue. So apa nchongofunika kunena kuti ku shortlisting akakhale serious cholinga chonena kuti ntchito iyo limbana ndi katangale ndi ziphuphu kuti azipanga munthu azitsogolera munthu oti ongogwirizira amenenso apa zikumveka kuti ogwirizira yonse amakhala ali interested. Ndizovuta kakhwidwe ka ntchito kungogwirizira tu ndikovuta umakhala ukufuna kuti chinthu chija uchitenge nokuti uyendetse wekha, so pamakhala ka pressure akena kakanena kuti wapatsidwa contract ya bwinobwino ndikuyamba kugwira ntchito bwinobwino. So apa ndonena kuti akhale thala mu process ya scrutiny eyo atenge anthu akawapanga shortlist apanga shortlist anthu onena kuti akudziwa kuti ntchito yakatani akagwirani kusiyana kunena kuti zizikakanidwa zitapita kwa president kuti amaina atatu apita mwina nditero. Chabwino tilekere pamenepo programu yathu ya Kulenji ya lero yomalizanso msabata ino Kulenji kufikanenso lolemba sabata yamawa koma nkhani yake inali imene kuti kuchedwa kwa kusankha udindo mtsogoleri okhazikika ku bungwe la ACB kukukhudza bwanji ntchito za bungwe limeneli. Ndetamva kuchokera ndithu kwa osiyanasiyana. Tithokoze tinali ndithu ndi katswiri pa nkhani za human resource ya Bright Limani, tinalinso ndi mlangizi wa boma pa nkhani za malamulo a Frank Mbeta komanso mkulu wa bungwe la Social Accountability and Transparency Awire Kambwandira. Usaiwalanso atolankhani athu Jason Malowa komanso Pemphero Malimba ndi pamakina ndithu Christopher Nkosi komanso McDonald Tomo mu studio muno. Ine ndi Benadeta Chiwandamia. Bwanji mupitirize kumvera maprogramu athu otsatira. Tikumanenso sabata yamawa. Amalawi Kulenji no Kulenji kumabenya kumabetsera kuti Kulenji
Blantyre Lilongwe kulinji Mzuzu Mwanyeto kulinji Nanga kuboma kukushirika jani Wale akotia kulibaji Kudi usauga kulilabe Nanga osolo la